Hnub no peb tuaj mus saib lawv pem tsev tshiab no na, pem tsev laus na. Txog 30 lawm ces peb tuaj mus saib na. Ib me pliag no neeg tuaj coob heev ib pliag no. Lawv tuaj saib lawv niam lawv txiv thiab mas peb yog pab es ntxov tshaj plaws los xyov yog lawv twb tuaj ua ntej. Hnub no ces peb maj maj mus saib nyuj sib nraus thiab no ces ob yawg maj maj ces peb tuaj ntxov ntxov heev. Yuav coj nej mus saib na, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj lawm, ib leeg nqa ib qho me khoom tuaj mus rau lawv noj. Qhov no tsheb kuj tuaj txog ntua thiab tab sis mas peb los txoj kev lav ces peb, nim no peb tau tuaj ko taw li no. Qhov no mas muaj ib co ntoo maib xav yiag xis nyob kawg no na. Ces lawv nyob kiag sab tom qhov cov hav zoov tsaus tsaus no xwb. Lub tiaj no mas yog lawv muab luaj du du mas zoo nkauj heev. Lawv cov tsev ces cov nej pom dawb vog tom no lawm. Qhov no ces peb tuaj txog na. Pog lub ces nyob kiag ntawm qhov nej pom me me no pog lub na. Pog lub ces nyob no. Hlob lub ces nyob lub no. Peb tuaj txog haiv maib xav mas fab tiag tiag. Cov vaj zeb. Muab cov niag hwj qub ko sua pov tseg. Es yuav muab cov tshiab rau. Txhob pov deb deb os, pov ze ntawm ko xwb. Phauj Maiv kuj tuaj thiab na. Tiag mas muab lub hnab yas tuaj. Tuaj. Me tub tseem pom koj yawg lub kaus mom nyob no. Txhob caug. Tus me tub no yog txiv kawm tus tub hlob na. Me tub, txhob caug ib yam koj phab mas. Tus no yog txiv kawm tus ntxhais hlob thiab. Tig no me ntxhais. Mab nis. Tom no yog txiv koob. Mab nis. Yawg thauj kuv cov khoom hauv koj los, rau kuv, kuv muab rau hlob no. Nqa dej, nqa xyab nqa ntawv tuaj. Yawg Thaub, xyoo laus tas xyoo tshiab txawm tuaj lawm, peb yuav nqa ub nqa no tuaj koj noj, peb yuav tuaj cheb koj vaj koj tsev, peb yuav tuaj tsam ub tsam no tuaj koj nawb. Rau siab ntso luaj, vaj kawg li na. Pom koj yog ib sab khau xwb tsis pom ib sab lawm. Ib sab muaj tus los. Ha? Nqa lub ntais tuaj muab cov koj sua ces muab hlawv, cov niag nplooj qhua. Lub tom no ces yog lub uas nej pom dawb dawb kiag ntawm ib sab no ces yog yawg laus Paj Ntxawg. Lub uas nej pom daim duab tshwm me puag tim no yog yawg Npliaj Xab. Yawg Npliaj Xab, yawg Txoov Tuam, lawv nyob tag nrho koog fab no na. Ho lub nej pom zoo zoo pem no yog Vaj Zeb Lauj, Vaj Zeb Vaj Liag lawv nyob tag nrho koog pem no. Lawv nyob tag nrho koog puag pem no na. Qhov no ces nqa nqaij qaib los, nqa nyiaj nqa kub tuaj rau lawv. Hnub no lawv yuav mus sab qaib sib ncaws na. Lawv nej cov ntawd mas tsis kooj. Tuaj tu vaj tu tsev du lug li no na. Yog tsis muab hlawv ces muab hu kom deb. Tsoo. Qhov no ces yog tsiab peb caug na. Tsiab peb caug ces tsis yog yawg, yawm txiv. Koj hu yawm txiv no. Tej zaum twb sau tas. Ces nqa txiv hmab txiv ntoo tuaj rau na, muab Vam Thoj Lis na, Hmoob thiab. Qhov no yog xyoo 1994. Ho lub yug yog hnub yug nyob puag tom no na, hnub yug nyob puag peb sau rau sab puag tom no lawm. Peb tsis muab sau ces peb muab sau rau puag tom no. Vas thij 15 lub 6 hli xyoo 1955. Ces hnub xiam yog hnub vas thib 21, lub 8 hli xyoo 1914, xyoo 2014. Cov dej muab tso ntawm koj tho txhua poom na. Kav tsij los haus dej, yawg Thaub, los haus dej, los noj zaub noj mov, nqa dej nqa mov tuaj rau nej noj nej haus. Koj coj mus muab noj mus haus lawm, muaj neeg muaj nqis coj mus pov nug pov nqis, tsis muaj nug muaj nqis coj mus ua lag ua luam lawm, pov hwm pov yawm koj tub koj kiv nyob tom qab, kom khwv nyiaj los kom tau nyiaj, khwv koob kom tau koob lawm. Qab roob qab hav los tsis ntsib mob ntsib ntsaj lawm. Muaj mus huv mus txaj mus zoo xwb. Pom peb raug lej yim tus lawm. Raug lej rau tus yim pua lab na. Raug lej uas rau tus kom tau yim pua lab. Ces peb uas mam li rov qab xa nyiaj kom ntau ntau tuaj dua. Txiv kawm na tus tom no. Pais, hais lus thiab mas phooj ywg, saib koj xav kom tau dab tsi lawm. Phooj ywg tuaj tu vaj tu tsev du lug na. Hlob na koj nyob Nruab Yeeb koj tau pab na, kom tus muam no tus ntxhais no tau mus Amelikas na. Ces yog tau mus Amelikas lawm ces nyiaj txiag xyab ntawv mas haj yam muab ntau tuaj na. Ho peb ces peb cov tub ces pab kom raug lej. Tau pom phooj ywg, koj li tau los? Pais. Lub no ces yog pog Tooj Txhim hlob, pog Tooj Txhim nrab lub. Pog nrab lub lub no na. Yog koj li los los nqa rau. Twb tuaj tod thiab peb na. Pog na, hnub no xyoo laus txog xyoo tshiab tuaj, txhob ceeb txhob ntshai peb na. Peb yog koj cov me tub me nyuam xwb, peb tuaj saib koj, tuaj tu vaj tu tsev. Xyoo laus tag xyoo tshiab tuaj na. Niam Tooj Xim Lis a, cov ntawv Nplog no, xyoo 1930, vas thib 8 lub 7 hli xyoo 2008 na, xiam xyoo 2008 lawm. Fab kawg no tab sis ho nyob tom ntug no yom. Lub no yog wb yawm txiv, yog wb yawm txiv na, xiam xyoo nim no xiam xyoo 2007 lawm, no yog wb yawm txiv. Txiv na, hnub no xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, wb yog ntxhais yog vauv na, Wb yuav tuaj tu koj vaj koj tsev, yuav tuaj cheb tej no kom du lug, txhob ceeb txhob ntshai nawb. Yuav nqa nyiaj tuaj rau koj, yuav nqa qhob noom tuaj rau koj nawb txiv nawb. Cheb cheb ntawm ko ces tso rau, cheb cheb ntawm ko tso rau lawv tsaws tuaj. Tsis, lub tom ko, tsis kiau yus kiau tom no. Lawv xob lawv tsaws tuaj. No yog wb yawm txiv, ces xuas koj sab tes tsw tso mas. Ua cas muaj wb lawv hais tias tuaj no ces wb cia li tuaj kiag xwb ces wb npaj tsis tau dab tsi thiab na. Kuv ces kuv cia li dhia tom ib tog kev tuaj caum lawv xwb. Ces wb npaj tau ib nyuag qho mov li no tuaj rau txiv noj xwb. Lub ncuav muab tev, muab tev, muab tev. Koj maj dhau. Lawv tsis tham no hmo tias tuaj ne. Tev koj laij mas. Nqa taub dej tuaj li. Koj cov ntawd koj twb nqa ntau sav. Muab. Tsis tau hlawv ntawv xwb. Kuv tseem tuaj mus pem saib kuv txiv pem roob los lawv cab ntej na. Ob tug me nyuam no tab tom txhos caug thov pog na. Tub ntsia no. Mab Nij, ntsia no. Ntsia no, no tsi mus hli lawv thiaj pom neb lawm. Thov pog, no yog pog lawm. Hnub no mas neeg tuaj coob kawg hnub no. Lub es pog qhov ko es muab ua me dhau tsis muaj chaw nruab duab li yom. Qhov ntawd tsis nyob qab os yawg. Li no xwb na, ces peb twb npaj mus tsev lawm na. Ces ib xyoos puag ncig twg ces peb mam thaij li no tuaj rau nej saib. Qhov no yog tej Ua cas hnub no nkaus ntuj cia los nag li yog? Tsis mos hnub no ntuj ntxhoo. Tsis los. Laj, laj. Ob tug me nyuam no nws tuaj pe nws pog na, pe hawm pog kom raug lej no na. Tau lauj.